Не мбӕстӕгтӕ абон фӕстаг хӕрзбон загътой нӕ бӕстӕйы патриот ӕмӕ кадджын сылгоймаг Беппиты Изольдӕйӕн. Уымӕн фӕстаг хӕрзбон кӕнынмӕ ӕрбацыдысты йе мгӕрттӕ, коллегӕтӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Беппиты Изольдӕйы ном хъуыстгонд у Ирыстоны, куыд йӕ цард райгуырӕн бӕстӕйӕн чи снывонд кодта ӕмӕ йын аккаг лӕггад чи фӕкодта, ахӕм гоймаг. Ирыстоны ӕгӕрон уарзт кӕй кодта, уымӕ гӕсгӕ йӕ царды алы уысм дӕр тырныдта райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинады хъуыддагмӕ аккаг хайбавӕрд бахӕссынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ бирӕ азты паддзахадон драмон театры, уый фӕстӕ та хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусгӕйӕ арӕзта ӕппӕт дӕр, цӕмӕй фидӕны фӕлтӕртӕ зоной, цы бавзӕрстой нӕ адӕм знаджы аххосӕй, уыдӕттӕ. Митинг уарзта ирон аивад, ирон культурӕ. Ӕмӕ фӕндыди, цӕмӕй йӕ сӕрды бонты ӕрвыстаид уыцы сценаритӕ. Фӕлӕ хъыгагӕн нал бантысти дӕр саразын, уымӕн мӕ тынг тыхсти. Ӕз, дам, афтӕ рӕсугъд нӕ дзурын иронау, ӕмӕ, дам, мӕ ирон хӕлӕрттимӕ рахизон иу сценӕмӕ, фӕлӕ тынг фӕндыди рахизын. Фӕлӕ уӕддӕр не лӕууыди Изольдӕ, уымӕн мӕ куыста. Куы нӕ ныууагътой Гуырдзымӕ, куы ацыдысты ардыги, куы фӕлыгъдысты, уӕд Изольдӕ лӕууыди ӕмӕ загъта: Ӕз мӕхи Ирыстонӕн мӕхи хъуамӕ снывонд кӕнон. Бирӕ азты видеокамерӕйӕ цы кадртӕ фӕиста, уыдон сты Ирыстоны ног историйы хронологи ӕмӕ йӕ хъайтарты хуызисттӕ. Беппиты Изольдӕ цы архив ӕрӕмбырд кодта, уымӕн зын саргъгӕнӕн у, банысан кодта паддзахады драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан. Кӕмдӕриддӕр куыстай, уым-иу ныхас уыди хъӕбултӕ, мӕ хъӕбултӕ. Афтӕ дзырдтой кӕстӕртӕ. Кӕй фарсмӕ-иу балӕууыд, уымӕн та-иу алхатт дӕр ныфс уыди. Уыдон лӕппутӕ мӕ чызджытӕ никуы ферох кӕндзысты. Се куыст фӕкодтой оборонӕйы, йе сӕвзӕрдӕй фӕстӕмӕ. Уыдон историйӕ баззадысты иууылдӕр. Ӕмӕ дын уыдон дӕр зӕгъынц стыр бузныг. Стыр бузныг дын зӕгъын ирон адӕмы номӕй. Дӕ куыстӕй, дӕ лӕггадӕй. Фыдохы митинджы фыссӕг Чехойты Ольга бакаст Беппиты Изольдӕйы номыл фыст ӕмдзӕвгӕ. Цӕсгомджын сылгоймаг, ныфсвӕдис нӕ Ирӕн, нӕхъӕн Ирыстонӕн уый у зындгонд. Ӕргомӕй дзырдта сын сӕ фыдми фыдгултӕн. Уӕларвы онг иста нӕ Ирӕн йӕ ном. Беппиты Изольдӕ йӕ цардвӕндаджы райгуырӕн бӕстӕйӕн цы лӕггад бакодта, уыдонӕн банымайӕн нӕй. Йӕ ӕнувыд архайды тыххӕй хорзӕхджын уыд бирӕ паддзахадон майдантӕй. Йӕ фӕстаг фӕндагыл фӕндараст ӕрцыд кады хъарагъулимӕ. Курдиатджын артисткӕ кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ традицимӕ гӕсгӕ афӕндараст кодтой стыр къухӕмдзӕгъдимӕ.